العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا، وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين من الأولياء والعلماء والصالحين، خصوصا إلى روح العالم العلامة الولي القطب حبيب علي صاحب المولد، إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وأصولهم وفروعهم، على تلك النية. الفاتحة. الشيطان الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت غير المغضوب ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: Maka jikalau engkau ketahui akan Allah Ta'ala itu dengan sebenar-benar makrifat. Kalau kita sudah tahu bahwa Allah melayani, menemani kepada kita, Allah sedetik pun kada pernah meninggalkan kita. Bahkan ketika kita dalam keadaan tidur, Allah berikan pertolongan karena Allah memandang kekasihnya. Allah memberikan pertolongan karena memandang kekasihnya, yaitu asal-asal segala sesuatu yang disebut dengan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tangan kita, batis kita, semua batang tubuh kita, bahkan roh kita, asalnya adalah nur Nabi Muhammad. Maka Allah pun menggerakkan tangan itu. Allah pun menggerakkan kaki itu. Allah pun melihatakan mata. Allah pun mendengarkan telinga. Kenapa? Karena Allah sangat mencintai kekasihnya. Ditulunginya selalu, dilayaninya selalu. Artinya, kita semua harus sadar, tanpa Nabi Muhammad kita tidak akan diperhatikan oleh Allah. Ini kata-kata yang harus kita sadari sesadar-sadarnya, bahwa tanpa Nabi Muhammad hidup kita tidak akan mendapatkan berkah. Gerak tangan karena Rasulullah, gerak kaki karena Rasulullah, penglihatan mata karena Rasulullah. Maka dari karena itu, salawat yang kita baca, satu, kita dukung Allah atas Allah mencintai kepada Rasulullah dengan menambah-nambah rahmat, kebesaran, keagungan, keistimewaan kepada beliau. Salli, teruskan ya Allah, kau tambahi, ala sayyidina Muhammad, rahmatmu, kebesaranmu, keagunganmu kepada kekasihmu. Dua, salawat yang kita baca membuat kita sadar yang berhak untuk diperhatikan, yang berhak untuk ditambahi rahmat, yang berhak untuk diberi rahmat, dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Semakin salawat kita baca, semakinlah kita sadar. Satu, Kita dukung Allah mencintai kekasihnya. Dua, kita harus sadar bahwa yang layak, yang pantas, yang berhak bahkan menerima akan rahmatnya Allah, akan segala nikmat Allah, dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Maka dari karena itu orang bahari beucap sebagaimana fakta, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dua kalimat yang kada pernah terpisah antara Allah dengan kekasihnya. Bahkan waktu Nabi Adam di dalam surga, Nabi Adam bertanya, siapa orang yang namanya selalu ada menyertai dan kada memisahi lawan namamu? Kata Allah, dia kekasihku. Dia orang yang sangat aku cintai. Bahkan kau harus sadar, wahai Adam, tanpa dia aku tidak akan jadikan dirimu. Tanpa dia tidak kujadikan alam semesta. Nabi Adam pun sadar akan keagungan, kebesaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa orang yang diizini dan berhak memerankan Allah Ta'ala? Dialah Nabi kita. Siapa orang yang berhak memerankan kasih sayang Allah Ta'ala? Dialah Nabi Muhammad. Siapa orang yang berhak memerankan kesugihan dan kepemurahan Allah Ta'ala? Dialah Nabi Muhammad. Siapa orang yang berhak memerankan akan kealiman dan segala yang ada pada Allah? Dialah Nabi Muhammad. Dari karena itu disebut Nabi Muhammad ini madhar atam, seseorang yang mendapat izin dan hak memerankan Allah secara sempurna. Apa kisah tentang Allah? Nabi Muhammad memerankan semua itu. Beliau raufun, Allah raufun. Beliau rahimun, Allah rahimun. Beliau mukmin, Allah mukmin. Beliau nurun, Allah nurun. Yang berhak, yang pantas memerankan, menceritakan kisah tentang Allah segala-galanya, dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Dalam istilah tasawuf, beliau hamba yang hakiki. Dalam istilah agama, beliau orang yang paling agung, mulia, dan terhormat. Kalau bahasa keren, beliau artis yang mampu dan dapat izin memerankan tentang perannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa ingin melihat, memandang kisah Allah, pandanglah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Kalau ingin melihat, memandang kebesaran, kasih sayang, dan segala tentang Allah, lihatlah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Hingga terucap kata dari orang-orang bahari, "Man ata'a Sayyidana Muhammad faqad ata'a Allah." Barang siapa taat kepada Nabi Muhammad, sama taat kepada Allah. "Wa man ahabba Sayyidana Muhammad faqad ahabballah." Barang siapa mencintai Nabi Muhammad, sama mencintai Allah. "Wa man dzakara Sayyidana Muhammad faqad dzakarallah." Siapa mengagung-agungkan Nabi Muhammad, sama mengagung-agungkan Allah. Karena betapa hebatnya Nabi Muhammad, itu maksudnya betapa hebatnya Allah. Karena apa yang diperankan, dilakukan, yang diperlihatkan oleh beliau adalah semuanya tentang kisah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari karena itu, Tuan Guru Syekh Abdurrahman Siddiq Sapat mengarang sebuah kitab yang bernama Amal Ma'rifat. Beliau menceritakan tentang kisah makrifat mengenal Allah. Selesai daripada karangan dan cerita, jalanku adalah memusyahadahkan nur Nabi Muhammad. Beliau bercerita di amal ma'rifat tentang fana pada af'al, fana pada sifat, fana pada zat. Beliau bercerita tentang makom fana dan makom baqa. Beliau bercerita tentang memandang yang satu di dalam yang banyak, memandang yang banyak di dalam yang satu, mengesahkan tentang Allah dengan segala-galanya. Kata beliau, aku mengamalkan. Yang kuamalkan itu adalah memusyahadahkan, memesraakan, memandang kelebihan, kebesaran, keagungan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habib Ali yang haulnya beberapa hari ini di Solo diadakan, terukir kata keluar isi hati beliau dalam karangan Simtud Durar bahwa musyahadah beliau, pandangan beliau adalah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Mari kita mencoba agar supaya mengamalkan, mengingat-ingatkan kebesaran, keagungan, kemuliaan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Hingga arti dari mesrakan nur Nabi Muhammad dalam batang tubuhmu dan dalam rohmu dan di dalam sekalian alam semesta. Arti mesrakan, jangan ada yang lain selain dari nur Nabi Muhammad. Mesrakanlah nur Nabi Muhammad dalam dirimu, dalam rohmu, dalam seluruh alam semesta, seperti mesranya air di batang kayu. Artinya, jangan ada yang lain di dalam pandangan kita selain daripada nur Nabi Muhammad. Kenapa harus nur Nabi Muhammad? Karena beliau yang dapat izin memerankan tentang Allah. Beliau yang dapat hak memerankan tentang Allah. Maka tontonlah Nabi Muhammad, kau akan bisa kenal Allah Ta'ala. Bukan Nabi Muhammad sebagai tujuan, Allah jualah sebagai tujuan. Bukan Nabi Muhammad itu akhir dari perjalanan, tetap Allah yang menjadi akhir dari perjalanan. Akan tetapi, tanpa Nabi Muhammad, kita tidak akan bisa sampai ke ujung perjalanan. Maka dari karena itu, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Pandanglah Nabi Muhammad dengan pandangan hatimu. Kau kenal akan Tuhanmu. Besarnya Tuhanmu, agungnya Tuhanmu. Karena yang diulah Tuhan, yang dikasih Tuhan kepada Nabi Muhammad itu ampun Tuhan. Itu milik Tuhan. Itu kisah tentang Tuhan. Itu yang bisa kita lihat. Itu yang kita bisa tonton. Sedangkan Allah, zat al-mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, zat yang tidak ada yang tahu kaya apa Allah kecuali Allah, yang tidak ada yang tahu kaya apa gerang Allah kecuali Allah. Dia rahasia yang gak bisa diungkap-ungkap. Maka rahasia itu kemudian dibuka, dibikin, diulah, dijadikan awal sesuatu, yaitu bahan baku alam semesta semuanya yang disebut dengan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, inilah kenapa kita harus memandang, memesrakan nur Nabi Muhammad agar kita bisa mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pemantang hanya satu, jangan pernah merasa diri ini punya sesuatu. Itu aja. Jangan pernah merasa-rasa diri ini nah ada sesuatu. Alim, sugih, harat, hebat. Jangan pernah. Jangan pernah begeretek minta dimuliakan, minta dihormati. Semua itu menandakan masih ada kukus-kukus diri. Masih ada lagi ingoh-ingoh diri. Masih ada lagi cerita diri. Harus kita memuji, menyanjung kepada orang, bukan kepada kita. Mengagungkan, membesarkan kepada orang, bukan kepada kita. Barang siapa memuji Rasulullah, orang yang paham akan dianggap memuji Allah Ta'ala. Karena memang Rasulullah itu punya kelebihan, semuanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini lalu timbul, kalau begitu rarasa kita ni, rarasa Rasulullah ni bilang menyertai tarus lawan kita. Rasulullah ini menemani tarus lawan kita. Ayo. Duduk, bediri, bejalan, berabah, jaka kada sidin, kadada rasa itu. Kada kawa bejalan, kada kawa beduduk. Ini rasa yang bicara. Rarasa. Rarasa ada. Rarasa hadir. Rarasa dekat. Rarasa kada jauh. Dengan apa? Dengan satu pandangan. Asal diri kita, asal roh kita, berarti beliau itu ada dan menyertai. Lahirlah garak, lahirlah diam, lahirlah ini, lahirlah itu. Allah yang menjadikan. Tapi kenapa Allah meolah dan menjadikan? Karena memandang kekasihnya, bukan karena kita. Bukan karena kita. Duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Muhammad Rafa Syafi'i Ibna Bahrul Ilmi. Barakallah. Dah. Jadi yang kita ingatakan, yang kita sadar, apapun yang datang dan dijulung ke kita bukan karena kita, itu aja. Bukan karena kita. Kalau ai merasa-rasa aku alim pang, jadi kaini, kada boleh. Aku sugih pang, jadi kaini, kada. Aku ni orang nang dihormati pang, jadi kaini, kada. Ini datang, ini diulah Tuhan karena kekasihnya, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Maka kagumlah hati kita, salutlah hati kita, memujilah hati kita dengan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Bukan mencari-cari pujian buat diri, bukan meusahaakan pujian buat diri, tapi langsung memuji-muji kepada Rasulullah, menyanjung-nyanjung kepada Rasulullah, bahkan salut, kagum, cinta kepada beliau karena pandangan, karena sadar bahwa tanpa beliau tidak ada apa-apanya. Berarti kalau kita berpikir dewasa, Allah selalu menyertaiku, Allah selalu menemaniku, yaitu Allah dengan kekasihnya selalu menemani aku, melayani aku, membahagiakan aku. Aku duduk, dilayaninya. Aku berjalan, dilayaninya. Aku berabah, dilayaninya. Aku behereng, dilayaninya. Layanan perhatian yang luar biasa. Nah, dirasa-rasa, dirasa-rasa, diingat-ingat, ini layanan, ini perhatian. Bahkan al-maujudat kulluha ni'amullahi alaika. Semua alam semesta hakikatnya perhatian Allah buat dirimu. Semua alam semesta perhatian Allah buat dirimu. Ada orang bertanya, bagaimana pahamannya? Para nabi dapat nikmat, bukan untuk aku, mereka yang dapat nikmat. Para ulama dapat nikmat, bukan untuk aku. Kata sang guru, nabi adalah nikmat bagimu. Tanpa mereka kau tidak tahu apa-apa. Ulama adalah nikmat bagimu, tanpa mereka kau tidak tahu agama. Maka semua alam semesta adalah bentuk wujud perhatian Allah kepada, bentuk kasih sayang Allah kepadamu. Mari kita mencoba untuk tafakur dan tenggelam di dalam perhatian. Sering-sering merenung, Allah nih perhatian. Pian tadi ke sini, jangan dianggap sepeda motor itu aja yang maantar. Tapi nang meolah sepeda motor tu pabrik, berapa karyawan nang ada. Terus nang mencariakan bahan kendaraan tadi asalnya besi itu di mana, berapa orang nang turun. Terus perjalanan mereka ya panjang. Sampai akhirnya dapat bahan kendaraan diolah oleh pabrik, kemudian dijual, ditukar oleh ikam, ikam pun menikmati sampai ke majelis. Berapa tentara Tuhan dan perhatian Tuhan kepada kita. Semua adalah perhatian Allah dan kekasihnya kepada kita. Allah dan Rasulullah selalu memperhatikan kita, selalu membahagiakan kita, selalu menyayangi kita. Asal itu diperhatikan, asal itu diingat-ingatkan, insya Allah tumbuh cinta. Wajar Allah minta, "La yu'minu ahadukum." Tidak sempurna iman seseorang kecuali aku dan Allah, kata Nabi, Allah dan aku, aku dan Allah lebih daripada yang lainnya. Nah, kaya apa caranya? Ya kaya itu tadi, rancak maingatakan, rancak, jangan buta hati. Jangan sampai seperti seorang suami yang buta lalu bulik dari rumah yang sebenarnya bukakan lawang bininya, yang meolahakan kupi bininya, yang menapasakan baju, tapi kada malihat. Lalu kadada rasa anu, perhatian itu dirasa kadada, lalu kada sayang, kada cinta, inya kada malihat, buta. Kalau seorang merasa diperhatikan, insya Allah tumbuh cinta, insya Allah. Apalagi hari-hari datang, sepatu dipaculakan, kaos dipaculakan, baju dipaculakan, seberataan dipaculakan, digantiakan lawan nang hanyar, suruh mandi, ini anduk, ini sabun, ini sikat gigi, ini odol, keluar dari jamban pulang, dilapakan pulang awak lawan anduk, mbah tu dipurukakan baju hanyar, hari-hari kaitu. Makan disuapi, minum diminumi pulang, handak guring pulang, ulas tilam diamparakan, dirapiakan, dinyamani pulang, mbah tu barabah dipicikakan pulang batis, tangan, hari-hari kaitu. Mati kutu. Ya. Terus, kenapa kita sama Rasulullah, sama Allah kada kaitu? Padahal perhatian Allah Rasul lebih dari istri kita. Lebih daripada segala-galanya. Ya, kenapa kada? Karena buta. Karena kita banyak kada sadar, banyak kada ingat, lalu kalah, lalu kada tumbuh cinta, kada tumbuh sayang. Nah, ini yang dimaksud sidin tadi, jikalau engkau ketahui akan Allah dengan sebenar-benar makrifat, Allah melayani, Allah menemani, Allah selalu menyertai dengan kekasihnya, niscaya engkau jadikan akan Dia taulan sebenar-benarnya. Kita itu perlu Allah, kita kada perlu yang lain. Kita mencari Allah, kada harus mencari yang lain. Untuk kuat bekawan Allah, untuk kuat besahabat Allah, untuk kuat selalu bersama-sama Allah, modal hanya satu, mengerti. Jangan pernah maanggapi gawian Allah. Hanya satu. Kaya apakah kelakuan Allah? Kaya apakah perbuatan Allah? Husnudzan adalah alat agar hubungan tetap selalu bersama. Tanpa husnudzan, bisa tahual lawan Allah, bisa tasasambati lawan Allah, bisa taanggapi lawan Allah. Napa Tuhan hujan pulang? Nah. Napa yo panas pulang? Nah. Nah, garing pulang. Nah, babila jua yo garing nih sembuh. Ini. Lalu hubungan sama Allah itu ada retak. Muntung kita ni anu tasambati, tahapak, tasangiti sekarang. Kalau sudah hati kaya manyangit lawan Allah, kalau hati sudah kaya kada katuju lawan Allah, suruh memuji Allah, pengoler. Karena ada muar di sini. Ada kada katuju. Subhanallah, subhanallah. Nah. La ilaha illallah. Kenapa? Memang kada katuju. Lawan Allahnya kada katuju. Di mana kada katuju? Ah, itu tuh. Kalau Allah berbuat, kenapa digerunumi? Kalau Allah melakukan sesuatu, kenapa digerunumi? Jadi duduk di sajadah tuh kada betah. Karena memang inya kada katuju memuji Allah. Tapi kalau orang kadada hual sama Allah, kadada sama sekali, selalu mengerti, selalu mengerti, kaini Tuhan, bah, pasti baik, kaini Tuhan, pasti baik. Jikir itu adalah makanannya. Jikir itu adalah alat inya menambah kemesraan lawan Tuhannya. Inya mengerti. Nah, mari kita coba belajar mengerti, memahami lawan Allah. Ha? Giring Allah, jangan mangarasi ampun sorang, giring Allah aja, giring aja. Bedagang, payu, alhamdulillah, giringi Allah. Cukup Tuhan ai, labihan lagi, dicukup-cukupakan, tu menggiring Allah. Bajualan sore bulik kada sing payuan, bagus saja Tuhan ai, pasti ada hikmatnya, ada baiknya. Lalu tetap hubungan lawan Allah bagus. Lalu sembahyang Allahu Akbar, ni orang yang merasakan lezatnya takbir. Ni orang yang merasakan lezatnya zikir. Napa di hatinya kadada hual. Mun dasar sangit lawan urang tu nah lah, lalu memuji, kadanya nyaman-nyaman pang hati muar. Jadi memuji ni terpaksa banar ai. Kada lezat, kada nyaman, kada puas. Tapi mun dasar katuju, wah, jangankan memuji, kita senyum ni ja punya arti. Wah, apalagi memuji kita, oh, engkau adalah kekasihku, kau adalah orang yang kusayang. Ini indah semua, lezat semua. Kau segalanya bagiku, kau adalah napasku, kau adalah, oh, lezat semua. Kenapa? Ya memang cinta, ya memang katuju. Tapi mun muar, kau adalah anu kekasihku, kau adalah napasku di hati makam, cilaka, cilaka. Ha, kada nyaman hati ni, jadi kada mengenal manisnya iman, kada menikmati manisnya iman mun masih ada hual. Hual masih ada. Nang kada syukur, kada sabar, la yadzuqu, kada akan pernah merasakan. Sebenarnya iman itu bingka nang manis, cumanya garing lalu pahit. Pahit terasa. Nah, jadi imbah mengerti modal supaya kuat lawan Tuhan nih nah. Kayapa kah, kayapa kah dijalani ja lawan Tuhan tu tepisah indah. Kayapa jar? Ai, pasti sidin itu menggawi ada baiknya. Sidin punya alasan, walaupun unda kada perlu tahu alasan sidin tu apa. Tapi unda membaca, memandang, menilai pasti baik. Maka karena itu husnudzan termasuk ilmu. Ilmu yang kita kejar. Tapi ikas husnudzan tu sudah sampai jua. Walau kada yakin anu baiknya tu di mana, bagusnya tu di mana, tapi berpikiran pasti bagus, ada aja bagusnya, sama lawan yakin, sama lawan alim. Nah, mudahanlah terutama kita Kalimantan Selatan ni nah, mari sama-sama belajar mengerti lawan Allah. Kita tu kadang-kadang bingung jua pang kenapa Tuhan kaini, tapi jawabannya sebutingnya bahwa Tuhan berbuat, kita kada perlu tahu alasannya, pasti bagus lawan Tuhan. Nah, lawan pulang sidin kada mengabulakan nih, pasti ada jua bagusnya. Sidin lambat mengabulakan, pasti ada bagusnya. Pokok bagus terus. Nah, mudahan kawa kita diberi taufik hidayah. Nah, lalu lawan Tuhan itu lalu model perlu terus. Ndak perlu Tuhan. Ndak ada handak tehual lawan Tuhan. Jadi pemantang sebuting ngerti, jangan sampai hilang. Nah, bila sudah kada handak tehual, kada handak bemasalah lawan Tuhan, nah selamat am sudah. Ndak ada handak tu pang. Bahasa Banjarnya nih lah, bahasa Banjarnya, biar aja diambil Tuhan seberataan dunia, asa jangan tehual lawan Tuhan. Dan kada pernah menanya, kenapa Tuhan pian maambil? Kada. Kanapa jadi kada wani, kada wani betakon? Indah tahual tu pang. Menggiring. Nih seandainya nih Tuhan jumput semenyaan nang di dalam hidupnya, iya itunya beranai. Kada betakon lau, walim, wa kaifa. Da, kanapa, ada apa, kayapa nang kaini? Maka ulun ampunnya, kanapa pian ambil jaka biar pang dulu salah satutumat. Da. Kanapa? Indah tahual. Inya lebih menjaga hubungan sama Allah daripada hubungan sama dengan apa yang inya ketujui. Siapa nang kada ketuju makan? Siapa nang kada ketuju minum? Siapa nang kada ketuju sehat? Siapa nang kada ketuju ini? Ketuju ja. Tapi manakala memilih, inya indah. Inya indah. Biar aja sudah nang ini melacungan, asal jangan tehual lawan Allah Ta'ala. Asal jangan tehual lawan Allah Ta'ala, biar aja, kada apa-apa. Nah, itulah pertanda cintanya kepada Allah lebih dari cintanya kepada yang lain dari Allah. Tapi mun sebaliknya pang, nang kata-kata keluar rancak tuh, "Tuhan, pian kada adil. Tuhan, di mana keadilan pian?" Dia hakon memilih behual lawan Tuhan daripada terpisah dengan yang inya cintai. Harta misalnya diambil Tuhan, kebakaran kah, gempa bumi kah, ya nang baucap, "Tuhan, di mana keadilan pian?" Tuhan mamainya. Karena kekasihnya hilang. Karena yang ia cintai hilang. Apa? Kesugihan. Dia tidak rela berpisah dengan kekasihnya walaupun harus behual lawan Allah. Berarti cintanya kepada Allah tipis. Hakun behual lawan Tuhan asal terdapat lawan sugih. Nah, Allah nang dihual tadi membulikakanlah lawan kesugihan? Kada jua. Jadi hartanya hilang, kekasihnya terpisah, Allahnya tahual. Nah, ini khasira khusranan mubina. Ini orang rugi bebujuran dunyan wa ukhra. Dunianya rugi, tapisah lawan kekasihnya, yaitu sugih. Akhirat rugi, Tuhan behual lawan inya, inya behual lawan Tuhan. Kadada kerugian nang paling besar selain kerugian ini. Kadada. Maka kita akan mencari taulan, yaitu Allah, dan engkau tinggalkan akan manusia itu. Nanti suatu saat kala umur tuha gin kada tapi kawa bajalan lagi. Bahari karena sur sana sur sini, sur sana sur sini, tuha sudah tapi kawa lagi bajalan mun kada bemakrifat kasunyian. Sunyi mun kada beisi makrifat tah. Hah? Amun beisi makrifat, seronganan tu di kamar ya rami. Karena ada kawan, ada yang menghibur, ada yang menemani. Tapi mun kada beisi makrifat, iya nang nelepon dah. Asik ke sini bungolnya. Hakun aja nukarakan kawan rokok asal minta kawani. Kenapa? Inya kasunyian. Inya kada beisi makrifat. Apalagi mereka-mereka yang kadang-kadang mencoba menelaah dan mengevaluasi hati mereka. Sampai di mana cinta berkembang, masuk mereka kamar. Adakah istilah kesunyian? Ada kada? Set, Quran, jikir, salawat, baca. Bila hadir di dalam hati asa kesunyian, asa kehilangan kawan, dia pun meminta ampun kepada Allah. Kenapa? Berarti belum sempurna makrifat di dalam hati. Kalau memang sempurna makrifat di dalam hati, kadada istilah sunyi, rami terus. Ujar urang bahari, bila Allah lawan Rasulullah, Rasulullah lawan Allah, rami, nyaman, tenang, damai. Kenapa kada tumbur? Ini nang banyak nih nang tumbur. Rumah tuh bila dilewati oleh kendaraan, mobil, apalagi pulang nang knalpot bilang nyaring banar, kada karuan guring. Amunnya sudah rumah tuh jalan buntu, kadada nang lewat, guring nyaman. Amun nang kita cengangi beduduaan nang ini aja, beduduaan, hinip, ranai. Mun di rumah tuh ribuan urangnya, acamuh. Ada nang mengusasai ulas tilam, ada nang mahambur kursi. Semua itu bila hati ini hanya bedua, ringan, tenang, sunyi itu rami, rami. Mun tumbur nih nang mauk. Kau tinggalkan akan manusia itu pada satu pihak. Wah, kawa. Said Amin Qutbi menjelang azal sampai 12 tahun kadang-kadang kada keluar lagi dah. Orang-orang saleh kaitu tak diam, ada nang ke gunung aja makan-makan, kada-kada nya kada perlu makan. Bubuhannya tu inya sudah kawa menjawab hidup, lapar tu kada masalah. Inya kawa, ada kita ni menjawab lapar lawan makan. Ada bubuhannya menjawab lapar lawan pandangan. Jarinya lapar tu kada masalah, bahkan di lapar tu kami temukan diri kami hamba. Tu bubuhannya, ada bubuhan kita ni lapar becari nasi. Nah itu pang. Jadi pang begamat menjalani hidup nih. Ada nang di hutan, ada nang di kamar, ada baibadat. Kenapa? Ini kada diulah-ulah, lagi asik. Nah. Rasulullah pun berkata, "Li waqtun la yasa'uni illa Rabbi." Beliau minta izin kepada semua sahabat beliau, "Aku ada waktu yang kada boleh diganggu-ganggu, aku sama Tuhanku." Nah itu. Nah jadi satu tadi rasa-rasa akan Tuhan ni nah melayani banar lawan sorang. Di mana bukti Tuhan melayani? Rasulullah melayani. Tu bukti. Nya kada encangan bebukti. Jaka bahasa Banjar beikung. Kalau Tuhan mustahil beikung. Nah buktinya Tuhan melayani, Rasulullah melayani. Makan disuapi, minum diminumi. Ayo. Di tangannya nah menyuap ke muntung, maulah kada urang menyuapi. Tangan meminum banyu, maulah kada urang nang meminumi. Tangan memuruk baju, maulah kada urang nang membajui. Ni tangan asalnya apa? Ni batis asalnya apa? Urang nang melayani siang malam asal ingat, oh ni perhatian urang, ni perhatian urang ni. Iya nang muntung ni, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Hati ini pun, ya Allah tambahi lagi nurmu ini untuk ditambah kebesaran, keagungan, layanan, semua tambahi ya Allah. Hamba melihatmu di sini, hamba merasakan kehadiranmu di sini. Semakin kau gerakkan tangan, semakin ulun tahu siapa engkau. Semakin kau gerakkan kaki, semakin tahu ulun siapa engkau. Karena mun beranai tangan ni, kada pinandu ulun, tambahi ya Allah rahmat. Tambahi, tambah begarak tangan, tambah begarak, tambah begarak, tambah, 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 melihat kebesaran, keagungan, kebesaran, keagungan, maka kita pun akan melihat kebesaran dan keagungan Allah. Maka nur Nabi Muhammad ini selalu memutar, menyiarkan pelem tentang pelem Allah Subhanahu. Maka kita minta, ya Allah, anu betampai lagi pian betampai, tambahi lagi Nur Muhammad, tambahi lagi rahmat, tambahi, tambahi, bahasa Banjarnya betampai, betampai, betampai. Semakin betampai, betampai, semakin kita melihat kebesaran Allah Ta'ala. Ini salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, amunnya Nabi sudah melayani segala-galanya, mudahan eh dan sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, atau bahasa ingat, sadar, dilayani urang nih. Maka jikalau tiada kuasa engkau atas yang demikian itu, pada sekalian waktumu 24 jam kada kawa begawi ke toko, ke kantor, ke pehumaan, maka lazimkan olehmu bahwa engkau jadikan pada malammu dan siangmu daripada waktu yang engkau jadikan di dalamnya munajat dengan Tuhanmu. Cari barang waktu, duduk di sejadah, mungut atau baca salawat. Allahumma, ya Allah, salli ala Sayyidina Muhammad. Tambahi, lihatakan lawan ulun pian menambahi kebesaran pian lawan nur Nabi Muhammad tu, lihatakan, tontonakan lawan ulun. Tontonakan, lihatakan. Jadi bagarak tangan kita menonton, beduduk kita menonton, bejalan menonton, berabah menonton, aur menonton tarus. Cari. Nah, cuma modal sebuting, jangan pernah maanggapi tersinggung atau maanggap lawan kelakuan Tuhan. Tuhan punya alasan, walaupun kita kada tahu apa alasan. Lalu nyaman memuji Tuhan, amun sudah maanggapi lawan Tuhan kada mesra lagi beibadat. Ya nang satumat tembah, auzubillah, sadaqallah. Kada mengaji lagi. Dan sayyidmu, yakni engkau ingat akan Allah itu Tuhanmu dan engkau pikirkan di dalam hatimu pada tiap-tiap waktu siang dan malam, seolah-olah Ia hadir padamu. Cari barang waktu, Biar nang satatangah jam duduk. Bujur jua, siang begawi, tapi malam guring lawan bini. Kan kaitu. Ya lah. Siang nang kujuk, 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 kujuk. Malam kan kekasih. Biar betumpang batis. Ya lah. Mbah tuntung begawi tah. Mau lah begawi tarus. Ini mau ah. Nah, kekasih kita nih Allah, Rasulullah. Coba cari waktu nang lawan kekasih nih, nah, jangan aur gawi situ, gawi sini, lawan ayang kada bekumpul. Nah, biar bekumpulnya tuh betumpang batis, kada apa-apa. Asal tekumpul, setumat barang, setengah jam barang. Dan engkau pikirkan tadilah, dan seolah-olah ia taulanmu yang memeliharakan akan dikau pada segala kelakuanmu dan segala perbuatanmu. Mudahan tumbuh cinta di hati kita. Mudahan kita mencoba belajar memahami gawian Tuhan. Orang-orang yang belum lagi diberi Tuhan keberhasilan, pandanglah pasti ada hikmatnya. Orang-orang yang hidup miskin, duit kada tapi ada, begawi kada tapi kekaruan, tetap pandang Allah Ta'ala itu pasti ada hikmat dan rahasianya. Jangan pernah menilai, menganggap Tuhan itu jahat. Berikan terus pujian kepada Allah, berikan terus sanjungan kepada Allah. Sesungguhnya memang kenyataannya kaya itu. Agar hati ini jangan ada muar, jangan ada benci lawan Allah. Insya Allah akan tumbuh cinta di hati kita. Kaini aja nah, kita mencari ridha Allah dalam hidup sekarang. Yakin kita dapat ridha Allah, satu aja jawabannya, kita ridha lawan Allah. Terus ngalih. Jadi kita nih mencari asal Allah ridha. Sugih kah miskin kah kada papa, dipuji kah dihina kah kada papa, beduit kah kada kah kada papa, aku asal Allah ridha. Sekarang mana tahu kita Allah tuh ridha lawan kita atau kada. Cirinya kita ridha, kita mengerti. Jadi bila kita tuh kada meanggapi gawian Tuhan, kawa mengerti, kawa memahami, kawa berhusnudzan, tanda kita sudah ketemu ridha Allah. Selesai. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Nas'aluka ridhaka wal, apalagi sudah. Mudahan, mudahan. Yang penting jangan behual lawan Tuhan. Buliknya pukuli Tuhan ikam mun behual lawan Tuhan. Dan segala perbuatanmu, padahal Ia melihat akan segala perbuatanmu itu pada tiap-tiap waktu, pada siang dan malam, dan engkau pikirkan di dalam hatimu, dan sunyikan akan hatimu daripada ingat kepada yang lain daripada Allah Ta'ala. Di jam khusus itu, biar setengah jam, biar nang sejam, kada apa-apa. Fokus bapapanderan lawan ayang. Jangan ada nang lain. Jaka istilah tu telepon gin matii, lagi lawan ayang bapander kena dulu. Lagi lawan ayang bamamesraan, lagi lawan ayang lagi bapupujian. Yalah bahasanya nih, bahasanya. Nah, dan daripada memikirkan akan yang lain daripadanya, jangan. Ini jam-jam ayang. Dan daripada memikirkan pada segala pekerjaanmu, gawian kada usah jua, dan pada segala ibadatmu, pokoknya nang dipikirakan kadada sagan kepentingan diri, pokoknya nih handak mehimungi ayang. Kayapa handak menggembirakan ayang, kayapa cara menyenangkan ayang. Caranya satu aja, senangilah perbuatan ayang, itulah yang membuat ayangmu senang kepadamu. Senangi, ridhoi, terima, walaupun harus belajar merangkak, berhusnudzon, belajar mengerti dengan susah payah. Apa yang membuat kekasihmu senang? Apa yang bikin kekasihmu senang? Satu aja, senangi apa yang dikerjakan kekasihmu, maka kekasihmu akan senang. Bujur. Mun Tuhan menjulung kita sesuatu, kita senang menerima, mah senang banar Allah. Sama ai kita lawan kawan, kita julung lawan kawan ini, inya senang menerima. Uma kita kehimungannya, benda kita diharagai, ha, diterima. Amunnya kita menjulung sesuatu, inya kada menghargai, kada menerima, sangkal hati kita. Apalagi sudah uyuh-uyuh menukarakan ke Mekah, ke Madinah, ha? Bah tu kadada lalu inya menghargai, malah lagi, bah, nang murah nang ini jar. Wah. Inya melihat bendanya, kada melihat perjuangannya. Allah telah memberikan kepada kita beberapa nikmat kecil, tapi beberapa tentara Tuhan nang turun. Kita terima dengan senang, kita terima dengan ridha. Mah kayapa? Apalagi pulang hatan dalam penolakan kita paham pulang bahwa Tuhan nih kada mangabulakan, itu hak maksud Tuhan, hikmat Tuhan agar kita jangan ketuju lawan nang dipinta, ketuju lawan inya aja, kaitu nah, ketuju lawan inya aja. Kan sudah jua ulun contohakan, ya kalo? Sudah dah contoh tuh sampai kada ingat jua lagi, telalu. Ijaku tuh ikam tuh mencariakan lawan binian kawan ikam, kawan sejati, tolong pang cariakan aku nah bini, aku handak kawin. Jadi jar kawan ikam bebinian, dah cari seronganan. Jadi jar ikam, buah kaya itulah bakawan, mulai lagi anum kita bakawan saratang-saruntung, pas udah handak kawin kada mau mencariakan. Kada tuh pang inya, kada jeli. Kenapa inya kada hakun? Dalam kada hakunnya itu ada apa? Ternyata dalam penolakan ada cinta. Inya jadi kada hakun mencariakan, inya nah handak. Inya nah handak dicintai. Inya nah handak disayangi. Ketika datang ke Allah, "Ya Allah, ulun minta sugih, ulun minta anu pangkat, ulun minta jabatan." Da, ya Tuhan. Ulun minta sehat, da. Harusnya berpikir, kenapa Tuhan kada memberi, kada mengabulakan? Ada apa? Oh, ternyata Tuhan kada hakun. Idza ahabballahu abdan ibtalah. Tuhan kada hakun karena Tuhan jujur hari itu berkata, "Aku cinta kamu dan aku menginginkan kamu cinta aku. Jangan yang lain daripada aku." Cuma kita kada jeli. Nah, inilah yang disebut dengan hikmat. Pasti bala ni ada hikmatnya, pasti bala ni ada kebaikan. Apa kebaikan bala? Apa rahasia bala? Ulama telah sepakat memutuskan rahasia bala al-mahabbah. Siapa yang kada hakun dicinta? Siapa yang kada hakun disayang? Bala itu punya kebaikan, bala itu punya rahasia, bala itu punya rahmat. Bentuknya apa sirrul bala, hikmatul bala? Kata ulama, al-mahabbah minallah. Allah mau dicinta, Allah mau dipilih. Bahasa Banjar, kenapa gerangnya Tuhan memilih nang lain, unda ni kada masuk kriteria kah? Jadi sampai nyawa memilih nang lain. Padahal unda nang menyurungakan nang ini, nah harusnya nang menyurungakan nyawa cintai, kenapa nang disurungakan? Nang disurungakan ni kada tapi bungas, nang menyurungakan ni nang lebih bungas jar Tuhan. Kenapa nyawa meninggalakan unda? Itu nang jadi Tuhan, dak, jar Tuhan. Dak, kada. Kutemukan cinta, kata Rabi'ah, saat Tuhanku berkata tidak. Kurasakan cinta Tuhan kepadaku saat hajatku kada kabul. Allah, dia orang yang ngerti cinta. Dia orang yang tenggelam dalam cinta. Dia orang yang memahami arti cinta. Rabi'atul Adawiyah. Mudahan Allah beri walau secercah cinta, sekecil apapun kita terima. Maka hendaklah engkau jadikan Allah seolah-olah Ia melihat akan dikau, supaya engkau jadi takut akan Dia dan ta'zim akan Dia. Kalau Allah selalu menemani Rasulullah di higa terus, maulah dibawa ke diskotek. Rasulullah ikam bawai ke diskotek. Bapak. Nah, kamu urang bahari, mim kepala, ha dagu, han. Nih bahu nih nah, ha puang, pusat nih mim nang kedua. Nah, lintuhut lawan batis dal, awak kita ini rakamnya Muhammad. Jangan dibawa ke mana-mana, jangan dibawa ke diskotek. Ih, Nabi bejoget, bungulnya mang Nabi dibawa bejoget. Siannya tuan guru jadi bawa bedangdut memberi supan. Jangan, ditakzim, diagungkan, dimuliakan. Inilah dinamai martabat ihsan yang tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi harus an ta'buda rabbaka ka'annaka tarahu. Ulama muhaddisin berkata, sembahlah Allah, dekatilah Allah, sepertinya kau melihat Allah. Kenapa sepertinya? Karena yang kau lihat mazhar Allah. Sembahlah Allah, dekatilah Allah, seakan-akan kau melihat Allah. Kenapa seakan-akan? Li'annaka tara nurahu. Karena engkau yang kau lihat nurnya Allah, bukan Allah. Lalu ka'annaka tarahu, sepertinya Ini dalil, barang siapa memuji Nabi, sama memuji Allah. Barang siapa memandang Nabi, sama memandang Allah. Barang siapa mengagungkan Nabi, sama mengagungkan Allah. Al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarah li'annaka tara nurahu. Insya Allah minggu akan datang kita coba. Yang penting banyak-banyak minta ampun, cari waktu wang setengah jam nggak, Tuhan ampuni ulun, jauh lawan pian, mbahnya beparak lawan pian kada mangarti pulang, betangsa iya, memaksa iya, meminta-minta lawan tangsa lawan paksa, ampuni kami ya Allah. Harusnya kami belajar ngerti lawan pian, belajar baik lawan pian, belajar memahami lawan pian, ampuni kami ya Allah, ampuni. Itulah anu pendaran kita kepada Allah, dan terus puji Allah, minta ampun, minta ridha. Mudahan kita selalu dibukakan hati.